Fakafofonga mai pē ʻa e Puleʻanga ʻo e Fakamaauʻanga, fakamālō ʻa e Fakafofonga ʻo e Fakamaauʻanga. Fai ʻa e fakafofonga ko eni. ʻOku ʻikai ke ʻinasi ʻeku fānau. Ko e fononga mai ko e sila. Ko e ʻilo ko e hapi ki fatu. Ia ko e fakamolemole ʻa e kotolu. ʻE fakapilau. Fakapilau mai. Fakapilau mai. Ia ko e fakamolemole. Fakamolemole ko e teu e hoko atu e ako, manua ko e teu ko e ʻikai ngalo foki, ko e kapiteni ko ē, ʻi Tonga tapu kau, fānau kau, ʻo tau ngāueʻaki, feke pule ka mo tau ʻi, Mālō, Kalaki, pasipasi mai muʻa ki he faiako. Lavea mālie, Soana Vaʻe, ko e solo mei tangata mei malaʻe sipoti. ʻE toe tuku atu kiate kinautolu ke nau fakahoko atu ʻenau kiʻi ʻaitemi ko eni. Pea hoko atu ai ki heʻenau kau. Mālō. lava mai ʻetau kaungā kau fakataha ʻi he kātoanga ko eni. Mālō ʻaupito. Ko ʻetau tauʻolunga hoko, ko e tauʻolunga ia ʻo e Kolisi Tutuku 1980. Kolisi Tutuku 1980 ai, pea ko e toʻu ako ʻoku kau ai ʻa e Fakataivi Puleako. Pea ʻoku fiemaʻu ke ke tofu tuku, ke kātaki mai muʻa e puleako, ʻi loto ke fakahoko atu e tauʻolunga ko ia ʻenau toʻu ako. Ko e tekiteʻi e tauʻolunga ko eni, ko ʻene 500. Pasipasi mai e toʻu ako 1980, kise, kae ka pasipasi. Tuku mai ʻa e toʻu ako ʻi loto. Mālō ʻaupito. 1980. Lolotonga ko ia, ʻoku mai mo e sponsor ʻa e Heilala 94, Heilala 94, toʻu ako 94. ʻOku nau sponsor mai ai ʻa e tokotaha ʻi heʻenau soka, Sesmos Tuitavake. Pasipasi mai, mālō ʻaupito, Heilala 94. Heilala 94, toʻu ako Heilala 94. Stilo Maka, mo e kau toʻu ako kotoa ko ia, 1994, ko Heilala 94. TJ, tuku mai muʻa e pasi 1980, ke nau taʻi e tauʻolunga nautolu ʻoku ʻosi maau ʻi loto. Mālō, 1980. Taevaonoa, SDK ko Taevaonoa. Mālō e tokoni, mālō e ʻofa, mālō e poupou mai ki heʻetau ngāue. Mālō ʻaupito. Ko e tauʻolunga hoko, ko e tauʻolunga ia ʻa e Palokia Kauvai. Palokia Kauvai, ko e taimi ē, tefiteki e tauʻolunga ko eni, paʻanga ʻe 500, mālō muʻa e tokoni Palokia Kauvai. Pātele Kiliani Piola, ʻoku taki mai ʻi Kauvai, ko e fasi ko eni, ʻoatu ia e tauʻolunga ia ʻa Kauvai. Kauvai kotoa pē, ko e taimi ē. Ko e tautai ki he tauʻolunga ko ia ʻa Kauvai, ko e tokoni mei he ex-deacon ko ia 1978. ʻAmelika pea mo Hawaiʻi, ʻAositelēlia, Nuʻusila pea mo Tonga ni, ʻoku nau foaki ʻa e paʻanga ʻe 1500, ko ʻenau sponsor toko tolu ʻi he timi soka. Nau sponsor toko tolu ʻi he timi soka, ka paʻanga toko tolu pē, ko nau tolu ia, foaki ki ai e sponsor ko eni. Kātaki pasipasi mai ki he Kolisi Tupu 1978. Mālō e fakatokoni. PJ ko e Kauvai ena ko nau maau mai na tolo. Kau mai Sātana na tolo. Mai ni, Loteni, Kula. Ko nau kai ni. Mālō, mālō. Mālō, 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 mālō. Te tau hoko atu leva ki he māʻolunga, Kolisi Kuki, 1981. 1981. Ko ʻenau faingamālie, mālō. Mau lukuluku pē ʻa e fāmili 81 he uike ko ē naʻe fai ai ʻa e fainolo, ʻo mau lele mai pē ʻo ʻave ki he faiako ʻa e paʻanga ʻe 1000, ke hāʻele ke maʻu vivili mo fānau. Ka ko e ʻaho ni mau māfana pē, he ko e fakapaleni makehe pē ʻa e faiako, Soane Faupula, kau kole ki he Palesiteni ʻo e ako, ʻe lava mai ka pati, lava mai faiako, kole ki he lava mai faiako, ke mau fakalāngilangiʻi pē ʻa e faiako. Mālō ʻaupito. Mālō, mālō. Mālō, mālō ʻaupito. Mālō. DJ. Kole atu ki ha taha he kile, kātaki ke ne mai, lava mai, kotoa atu ʻa e tokoni ko eni foaki mai ʻe Pātele Paulo ʻAmato, ko e tokoni ia mei he Palōkia Houma, ki he siʻi fānau ako Houma kotoa pē, ʻoku nau fakakaungātāmaki ʻi he ʻapiako ko Takuilau, paʻanga ʻe 1000, ko e tokoni ia mei he Palōkia Houma. Kātaki pasipasi mai, mei he tokoni ko ia. DJ, tuku mai e pasi, 1981. Mālō. Mālō ʻaupito, mālō ʻaupito Mautaha, ʻa e Mautaha, ko e tuku, ʻa e Mautaha, ʻi Tonga, ʻi Mamuku, ʻi tokoni ʻe ʻofa ko ia ki he kau ʻi Soka. Ka hili pē ʻa e foʻi fasi ko eni, ʻoku ou kole ke kole fai makamuʻa muʻa ki he fakalangilangi ʻo e ʻaho, kia Pilisi Langivalu Lofokotili, ke ne tō haʻatau koloa maʻatautolu ʻi he ʻaho ni. ʻOku ou kole ki he DJ, ʻomai pē foʻi fasi ʻe taha, ka hili ko ia, ʻE meʻa atu leva ʻetau fakalangali, fakakoloa ʻetau kātoa ʻi he hoʻatā ko eni. Ka kimuʻa ia, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻofa, ʻoku aʻutaki mai ko e tokoni ia ʻa e ex-student, taʻahine naʻe netball ʻi he kolisi, pea naʻe toe faiako pē ʻo faiako netball, ko Sister Malia Tomoko Mahe, faʻu mai e tokoni mei he kau soka, ko e tokoni pē ʻa e netball ki he soka, meʻa mai ko e paʻanga ʻe 500, tokoni mai ia ki he soka ʻa e kolisi. Manatu, ʻoku mālō ʻaupito Sister Malia Tomoko Mahe, ko e taʻahine ia mei he toʻu ako 1990. Mālō ʻaupito tokoni mo e ʻofa. Naʻe kau ʻi he kau sipoti ʻa e kolisi, pea toe foki mai ʻo kau hono ako ko ia ʻetau ngaahi timi netball. ʻIo, taʻe pē fasi ko ia maʻa e ʻofa mo e tokoni ko eni ʻa Sister Malia Tomoko Mahe. Mālō. Kaveinga ke fakamālō pē. Mālō ki he fānau ʻAinga. Lava meʻa ʻoku mou fakahoko ʻi heʻetau fakatahataha mai. Fakamālō atu ki he faiako ʻi he teuteu ʻe fai maʻa e fānau. Puleako, talamai kau faiako, fānau ako Takuilau, ʻoku fakamālō ki hoʻomou poupou. ʻOku fakamālō ki he kau tauhi fānau, mo e ngaahi fāmili ʻo e fānau ko eni ʻi Vaʻinga, ʻi hoʻomou kātaki lahi, poupou, hela, mo fakahoko. Ka ʻoku ou kole atu ʻoua te ngata heni. Hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai e puleako, ngaahi lea ko muʻa atu, ʻo lava e malaʻe sipoti. Ko eni ʻa Lokiako. ʻOku ou talamonū atu kia kimoutolu fānau ako, toenga e taʻu ni, ʻoku ou ʻofa lahi atu kia kimoutolu hono kotoa. Mālō. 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 Kau fakalāngilangi, Tamasiʻi Pilinisi Kalaniuvalu Lord Fotofili, ʻi he koloa mahuʻinga ko ia tō mai maʻa e fānau ako ʻapi ko eni ko Kai. Kātaki ʻoku toe ʻi ai e kiʻi foʻi tauʻolunga ʻoku hū māfana mai he taimi ni. Pea te u hanga pē muʻa ʻo tuku atu ki he palesiteni ko ia ʻo e toʻu ako ko ia. Ko e toʻu ako pē eni naʻa nau lave ki ai ʻanenai, nau totongi maʻu pē ʻetau DJ mo e live stream, nau totongi DJ mo e live stream ʻo e ʻaho ni. Pea ko eni nau toe tuʻu mai, talamai ke mau toe sponsor mo e kiʻi tamasiʻi soka, ke kau atu pē ki he māfana mo e kātoanga ʻo e ʻaho ni. ʻIkai te u toe fakalōloa, kātaki pē fakalāngilangi he toe fakalōloa e polokalama, ka te u tuku ai pē ki he palesiteni heni ke ne fakahoko atu ʻenau tauʻolunga. Mālō. Tapu mo e ʻOtua Māfimafi ʻoku loto tatau. Tapu mo e Tama Pilinisi Kalaniuvalu Fotofili. Tapu pea mo Havea Papatai, Falefā mo houʻeiki. Tapu mo e kau tangataʻeiki pātele, kau tāupoʻou, haʻa taulaʻeiki, māʻolunga Tonga. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa lahi ʻe fai ai māfana ka ko e lavameʻa ʻetau fānau, makatuʻunga ʻetau ʻi heni. Hangē ko e ngaahi lea kimuʻa, naʻa tau ʻi heni pē he ngaahi uike kuo maliu atu, ko e lavameʻa ʻetau fānau. Tau toe ʻi heni pē ko ia ko e lavameʻa ʻetau fānau. Pea ko e ʻaho ia, ngaahi ʻaho ia vale ʻa tama, ʻa kimoutolu e ngaahi faʻē, mo e ngaahi tamai. ʻOatu ʻeku fakaʻapaʻapa lahi kiate kimoutolu, ko e ngaahi tamai, kae ʻumaʻā ko e ngaahi faʻē, aʻusia siʻetau fānau ʻi he ʻapi ko Niu Kōkai, pea mo e Kolisi ko Takuilau. Ko e tekiteki ʻemau kiʻi tauʻolunga kuo fakahoko atu ʻe he MC ʻo e ʻaho ni. Ko e paʻanga ʻe 500 ʻoku foaki pē maʻa e tamasiʻi kapiteni. Ko e meʻaʻofa ia ʻa e hiva valu, ko e toʻu ako ko ē, ʻilo ako ko ē Kau One. Kole atu ki he kapiteni ko ena ʻo e timi soka ʻa Takuilau, ke ke kātaki mai muʻa ki loto, ke tau kaungā kau fakataha ʻi he fakafiefiaʻi ʻa e kiʻi foʻi tauʻolunga ko eni ʻa e toʻu ako ko ē ʻa Kau One. Ka ʻoku ou kole atu Kau One kotoa pē ʻi hena, mou kātaki meʻa mai ki loto ni. Mou haʻu. Mou ʻilo ko e take Kau One naʻe ʻikai ke maʻu ai fisi ni ʻalu ki ai. Haʻu. Mou kātaki ʻo tuʻu mai ki ʻolunga ni. Ke fakahoko ʻetau tauʻolunga. Fakahili ko ē te tau toki mātuku atu. Mālō. Mālō, mālō. Mālō ʻaupito. Ko e kiʻi puipuituʻa pē ki he hingoa ko eni ʻo e toʻu ako ko eni, kātaki pē. Fakalāngilangi pea mo e kau fakaafe mo e matanga. Ko e hingoa ko eni ʻa e group ko eni ko e Kau One. Ko e ʻuhinga pē ki he kau, ko e fakatonga e kau kae fakapālangi e one, kau taha. Pea naʻe maʻu e hingoa ʻa e kau tama heni ko e Palesiteni, ko e taki ʻa e kau One, naʻe lava ange ki Fisi ke fai ʻene interview he konisela ʻAmelika. Pea ko e teuteu ko ē interview ʻa e tangata ʻa e Palesiteni, mo e fakaangaanga ko ē ʻene interview, pea ʻoku ou pehē atu, ʻe pehē atu e pālangi, "What is your work in Tonga?" Ko e hā hoʻo ngāue ʻi Tonga? Ko e tali mai leva, ko e fakaangaanga pē mai leva Palesiteni, "I work in the kau One." ʻA ia ko e ʻuhinga e kau One, ko e kautaha. Ka ko hono ʻai fakapālangi ʻa e pālangi ke ne ʻilo, ko e kau One. Ka ko e toʻu ako ia ko eni, ko e toʻu ako ia ʻa e kau One, kātaki, TJ, tuku mai muʻa ko e fasi ko eni maʻa e kau One. Pea ka hili pē eni te u kole ki he tangataʻeiki pātele, ki he pātele Tupou Maʻafu, ke ne fai e pē fakamālō mo e lotu tuku fakaʻosi ʻetau polokalama ki he ʻaho ni. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, mālō ʻaupito e toʻu ako 198, e 198. Mālō e ʻofa mo e tokoni naʻa mau kei ki heʻetau kātoanga ʻo e ʻapi ko eni ko e kano. ʻE tuku ai ki heni ki he tangataʻeiki pātele, ke ne fai atu ʻetau fakamālō, ʻo e fakatuku ʻetau kātoanga. Mālō. ʻE ʻAfio ʻEiki hotau lotolotonga. Tapu atu ki he Tama Pilinisi, Tama Hoa, Fale, ʻo e tumutumu ʻo e kau valaoti. ʻAtu e fakatapu ki he talēkita ako, Tama Tavani. Tapu atu foki ki he Puleako ʻo e Kolisi ko Tabulau, Tama Siʻi Kau Faiako, tapu atu ki he fanga tokoua faifekau, mo e meʻa heni, Tama Siʻi Kau Taimi Tāupoʻou, ʻoatu e fakatapu ki he timi ko ia ʻo e Leomālie, pea mo e faiako, kapiteni. Fakamālō foki ki he matāpule lahi ʻo e ʻapiako ʻo e tuku. Fakamālō siʻetau fānau. Pea hili ʻo e fakatapu ki he timi hau ʻo e sokotau ʻo e Kolisi ko Tabulau, ʻa e faiako, kae ʻumaʻā e kapiteni, ʻo e toe kotokotoa pē ʻa e fānau vaʻinga ʻetau kau soka. Kae ʻatā pē ke piliote ʻa ʻetau tokelau. Naʻe fekauʻi au ʻe he puleako ke u ʻalu ʻo piliote ʻa e tokelau ʻi Vavaʻu ʻi he uike kuo ʻosi. Ko hono ʻuhinga naʻe ʻikai ke fuʻu tui e maʻu pea mo e soka. Ka ʻi he hili ko ia hono piliote, Pea toe tā ange Tamai ko e toe maʻu mo e soka. Pea ʻoku ou tui lahi pē, Puleako kae ʻumaʻā siʻi kau faiako, Kolisi ko Takuilau, ko ʻetau piliote he ʻaho ko eni. Pea ʻalu e hisitōlia, naʻe ikuna kāfakafa e malaʻe sipoti, pea ʻikai ke toe lava ia ʻo toe ngalo ha taimi, ko hono ʻuhinga ko hono makehe ʻa e soka pea mo e ʻakapulu, kae ʻumaʻā e netipolo, ʻa e tamaiki lalahi. Pea hangē pē ko e ngaahi fakahua, ko e hisitōlia eni, mahalo tau silaʻi ai pē ia ke fai ke tau kātoanga ʻo e Siupeli Koula ʻa e ʻapiako ʻi he 2025. Pea tau fakafetaʻi pē ki he ʻOtua ʻi heʻetau aʻusia ʻi ha taimi ʻa e hisitōlia pehē. Pea tau fakamālō ʻaupito ki he Puleako, pea mo hono mafu, pea mo ʻene moʻui. Tau pehē kotokotoa pē Tonga ni, kuo ʻosi kotokotoa ʻene moʻui ʻi he Kolisi ko ʻApifoʻou. Ka ko ē naʻa ne kei fakatō ʻe ia e toenga kātoa ʻene moʻui, pea ko eni ʻoku ne ʻomi pē ki he kolisi naʻe fai ai ʻa e fofoaʻi maama ki heʻene moʻui, ka ko e Kolisi ko Takuilau. ʻOku ou kole pē fānau ako, kae ʻumaʻā siʻi kau fakataha, ke tau neongo pē ʻetau tuku e lāngilangi ki he ʻEiki, ka tau ʻoange muʻa ha pasipasi fakaʻosi maʻa e kau puleako. Tau pasipasi ai pē ʻetau timi soka, ʻi he ikuna ʻa e Pea ʻoku ou tui lahi pē ʻoku kei taka pē ʻi he fonua ʻa e ʻeke ʻa e kolisi ni. Naʻe ʻakapulu ʻi fē ʻa Takuilau? Naʻa nau soka ʻi fē? Ka ʻoku hanga ʻe he tama soka hisitōlia mei Brazil ʻo ʻomi ʻa e tali totonu. Ko e tali ko ia ʻa Pelé, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe fanauʻi ko ha tangata ʻakapulu pe ko ha tangata soka. Ko e malaʻe sipoti, ko e malaʻe pē ia ʻa e feilaulau. Tau tui lahi pē tau ʻulimātuku ʻaki pē ʻa e lau ko ia ʻa e kapiteni ʻa Koloa. Naʻe sai ʻaupito pē ʻenau teuteu, ka naʻe lahi ange e feilaulau ʻa Takuilau. Ko ia ai faiako soka, kapiteni, fakamālō atu ʻa e feilaulau. Pea kuo tau aʻusia ʻa e hisitōlia, pea ʻoku tohi, pea ʻikai ke toe ngalo ia ʻa e toʻutangata. Ko ia ai fakamālō lahi atu ʻa e kātoanga ʻoku tau hanga ʻo fakahoko he ʻaho ko eni. Ko e meʻa eni ʻoku ui faka-Tonga ko e paʻanga ngalu. Ko e paʻanga ngalu, ko e hela moʻoni pē moʻui, he lahi e kātoanga. Ko ia ʻetau ʻunuʻunu mai ke fakamulimātuku ʻa e kātoanga fakahisitōlia ʻo hotau kolisi, pea tohi ai pē ia ʻi he kelekele ʻo Kaualaʻuta ʻi he ʻaho ni ʻo fai atu ʻo lauipongi. Ko ia e fakamālō, pea mo hono piliote ʻo ʻetau tokelau ʻi he ʻaho ko eni. Ka tau fakafetaʻi ai ki he ʻOtua, pea ko e ʻofa ʻoku tuku he ʻaho ko eni, ʻoku feʻunga fakakātoa ia, Pea mo e paʻanga ʻe 6000. Tau fakafetaʻi leva ki he ʻOtua. Tau fakafetaʻi pē ki he ʻOtua ʻaki ʻa e ʻuluaki folofola ʻo e ʻaho ko eni, ʻi he tohi ʻa Paula ki he kakai Kolose. Ka ʻoku ou tui lahi pē, ko e ngalu tupu ia ʻo ʻetau kātoa ʻo e ngaahi ʻaho ko eni. Naʻe tala ai ʻe Paula ki he kakai Kolose, ko eni pē ʻa e ʻaho, pea mo hono ngaahi mōmeniti, ko e meʻa kotoa pē naʻe faʻu ia ʻia Sēsū Kalaisi, pea ko e fakafetaʻiʻanga pē ia ʻo ʻetau moʻui, he naʻe faʻu kotoa pē ia maʻa Sēsū Kalaisi. Tamai Māfimafi Taʻengata, fakafetaʻi ʻa e maʻu laumālie mei he kelekele tupua ʻo e ako, kau halaʻuta ʻo e ako Niukōkai. ʻI he ngaahi aʻusia kotoa pē mo e tuʻu moʻunga ʻi he malaʻe sipoti ʻa ʻemau fānau. Mei he netipolo, kae ʻumaʻā e ʻakapulu, pea mo e sokā foki. Mau tekaki pē Tamai ʻOtua, mo fakatatau pē ki he lau ʻa Paula, naʻe faʻu kotoa pē ʻia Sēsū, maʻa Sēsū. Ka ko e lāngilangi pē ia mo e kolōlia, ʻi he ʻofa ʻa e ʻAfiona. Ka moʻoni pē Tamai ʻOtua e lau ʻa e māʻoniʻoni ʻo e ʻaho ko eni, ʻa Kelekolio ko e Lahi, ko ia ʻa e ʻofa Tamai ʻOtua, pea ʻe lava ai ʻa e ngaahi meʻa lalahi. Ko e fakafetaʻiʻanga ia Tamai ʻOtua ʻo ʻemau laumālie. Tamai ʻOtua, siʻemau kau mateaki mei he ope. ʻI pau ʻiate kinautolu Tamai ʻOtua pea tāpuekina. Kae ʻumaʻā Tamai ʻOtua e tō kotoa pē kau mateaki ʻo e Kolisi ko Takilau he tapa kehekehe ʻo Tonga ni. Momoi pē mo kinautolu Tamai ʻOtua ki he ʻAfiona. Ke mau kei maʻu pē Tamai ʻOtua e māfana ʻo e ʻofa. Ko ia Tamai ʻOtua ko e ʻaho ni mo e kahaʻu siʻemau kolisi. Lotu ia Tamai ʻOtua pea mo e fakafetaʻi hake ki he ʻAfio, ʻo meʻa mau tāpuaki, fakamolemole Tamai ʻOtua ʻemau ngaahi tōnounou, ʻoku fai kotoa ʻemau kole ni ʻia Sēsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau ʻEiki. ʻĀmeni. Tauange ke ʻafio ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Tauange ke maʻu ʻe kitautolu e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĀmeni. Mālō. Mālō ki he Laumālie. Ko e kole atu ki he fānau ako, kae ʻumaʻā e kau fāsipape, ke mou kātaki ʻi maʻu pē ʻetau koloa ke meʻa atu ʻetau fāfālāngilangi, ke tau toki hoko. Mālō ʻaupito. Ka ʻoku ou fai fasi mai ki heʻetau fāfālāngilangi, ka sili ko e Prince Taulivale, ko e President, pea mo Princess Marcel. Mālō. Kole ki he misi. ʻI he fai fasi, fānau ako, fānau, maʻu mo e ʻosi ʻo lima tuku e te tau, ʻosi ʻo tau, te ke tuku e tau. Tama fasi ki he misi.